Pemirsa, hujan deras yang mengguyur ibu kota malam tadi membuat sejumlah kawasan di Jakarta Selatan tergenang banjir. Di bantaran Kali Pesanggerahan, ratusan permukiman warga di 4 RT di kawasan Pondok Pinang Kebayoran Lama Jakarta Selatan terendam dengan ketinggian air mencapai 1 meter. Permukiman warga di 4 RT di RW 5, Kelurahan Pondok Pinang, Jakarta Selatan terendam banjir usai hujan deras yang mengguyur ibu kota pada sore hingga malam tadi. Perubahan cuaca ekstrim terjadi dalam satu hari, di mana pada siang hari, ibu kota dilanda cuaca yang cukup terik. Air dengan ketinggian bisa mencapai 1 meter ini mengakibatkan aktivitas warga Pondok Pinang terganggu. Pondok Pinang merupakan salah satu kawasan langganan banjir. Selain hujan deras, ketinggian banjir diperparah dengan kiriman air dari Bogor, Jawa Barat. Banjir juga menimpa warga Kafling Polri Pondokarya Mampang, Jakarta Selatan. Banjir mulai menggenangi pemukiman warga Kafling Polri Pondokarya Mampang, Jakarta Selatan sekitar pukul 6 sore dengan ketinggian air mencapai 60 cm. Salah satu warga mengatakan banjir di kawasan ini sudah sering terjadi dan merupakan salah satu kawasan langganan banjir di Jakarta Selatan. Masih dari kawasan Jakarta Selatan, luapan Kali Mampang membuat ruas Jalan Kemang Utara 9 putus total dan tak bisa dilewati kendaraan. Sejumlah kendaraan mogok lantaran nekat menerobos banjir. Bahkan satu unit taksi dirusak warga usai nekat terobos banjir. Kaca bagian depan taksi pecah lantaran dilempar besi. Menurut keterangan sopir, dirinya terpaksa mengendarai mobilnya dengan kecepatan tinggi karena khawatir mesin mobilnya mogok. Namun sebagian warga geram karena akibat laju mobil tersebut arus air semakin deras. Tinggi juga sebelah situ tuh. Sementara itu di Petobogan banjir juga dirasakan warga. Mencapai 60 cm ini terjadi pukul 6 sore. Banjir diperparah dengan datangnya air kiriman dari hulu Kali Krukut. Akibat banjir ini, aktivitas warga setempat pun terganggu. Pemukiman warga Petogogan merupakan salah satu kawasan langganan banjir di Jakarta Selatan. Kendati banjir terus terjadi. Tinggi juga sebelah situ tuh.